Meunyoe lagèe haba geupeugah lé pemuda bunoe, ketika kesalahan muda na pat tatanyong. Tapi meunyoe salah ureueng tuha soe nyang peuingat. Maka Islam dah hana pat mupakat. Mupakat ngon Allah. Geuseubang tahajud. Ya Allah, aneuk lôn keunong fiteunah di Madinah ngon publik istana. Hana pat laén lôn tanyong keucuali bak Droeneuh, ya Allah. Lôn rajam atawa bèk? Meunyoe han lôn rajam aneuk lôn di Madinah, di Aceh ka lôn peudong huköm rajam. Meunyoe aneuk lôn hana lôn rajam, kiban lôn rajam aneuk gob. Maka geucok keusimpulan lé Ghasan Mukni Iskandar Muda, mirah muko wajéb rajam. Masalah na meuzina ngon hana, nyan teuseurah bak ureueng nyang tudoh. Iskandar Muda geurajam lah mirah muko. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie, dua boh kata-kata geukeubah lé Iskandar Muda keutika geurajam mirah muko. Geupeusapat ulama, geupeusapat ureueng inong, geupeusapat aneuk muda dan aneuk gadis. Wahai masyarakat Aceh, lihatlah di hadapan saya anak kandung saya yang bernama Abdul Jalil Syah atau Mirah Muko. Iteubiet kata-kata dua krek bak Iskandar Muda, "Maté aneuk lôn meupat ceurat, tapi meunyoe maté adat hana pat tapindah." Wahai aneuk-aneuk muda Aceh, maté aneuk lôn meupat ceurat, maté adat hana pat tapindah. Nyan kata-kata Iskandar Muda watèe geurajam mirah muko. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe, di Aceh nyoe le that-that pasti po keumbali adat istiadat, tapi hana meusoe lôn gampông. Malah bahasa-bahasa ka le di Aceh, sehingga ka le seujarah di Aceh. Maulana Ishak di Geude Gayo. Katanyong bak sidroe ureueng pane neuwoe teungku, neuwoe Takengon. Pat tinggai droe? Di gampông Ita. Ita dalam bahasa Gayo, dalam bahasa Aceh Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak. Dalam bahasa Gayo geuboh nan gampông Ita. Nyan keuh jeuet di Aceh le that-that bahasa. Ulôn tuan peugah haba malam nyoe, lôn lakèe meu'ah kadang haloh bak lôn peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe, ataupun gasa bak lôn tuan peugah haloh bak droeneuh deungoe, lôn lakèe meu'ah bak ureueng chik lôn tuan mandum. Ulôn tuan ka lheueh dakwah sigoe di Aceh Barat Meulaboh. Na saboh gampông di Aceh Barat cukup pantang takheun boh piek, nyoe takheun boh piek beungèh ureueng inong. Alèh putra bak ureueng inong boh piek lôn hana muphom cit. Putra cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie. Di Aceh le that bahasa, meujampu-jampu bahasa. Jadi Maulana Ishak rhot keudeh Gayo, tinggai di gampông Ita. Ita nyan dalam kitab ulama Aceh Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina u Provinsi Shanghai. Provinsi Shanghai bak Raja Xiang Ho geukirém Raja Peureulak. Sampai-sampai dikagum hebatnya Aceh. Na di Aceh Sultan Inong Laksamana Malaihaty cukup that-that hebat dipikir Raja Cina. Maka diangkatlah aneuk nyang gadisnya menjadi raja di Xiang Ho untuk silaturahmi keunoe Aceh. Dikirém Raja Cina keunoe Aceh, Raja Cina, Raja Putroe Neang Ting Ming. Aneuk Raja Xiang Ho beunama Putroe Neang Ting Ming. Neang nama putroe, Ting Ming nama gampông. Dalam bahasa Cina kan macam-macam. Lagèe Bapak Jokowi presiden nyoe, Joko Widodo bin Oyong Liong. Oyong Liong nan yak Jokowi. Nah, nyan Raja Putroe Neang Ting Ming, ayah jih Raja Xiang Ho, bahasa Cina. Raja Xiang Ho. Dikirém keunoe Aceh silaturahmi ngon Laksamana Malaihaty. Geusambot baik bak Laksamana Malaihaty, pat geusambot di Peunayong. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng lagèe ija lôn tuan. Ka lheueh geusambot Putroe Neang Ting Ming lé Laksamana Malaihaty ngon payong kuneng, geuboh nan saboh kota di Banda Aceh, kota Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong? Geusambot Raja Cina lé Laksamana Malaihaty, maka geuboh nan saboh di Banda Aceh gampông Peunayong lé Laksamana Malaihaty. Geuamanah lé Laksamana, "Wahai ureueng inong Aceh, lôn peuhareuem neusamot linto barô ngon payong itam. Lôn peuhareuem neusamot dara barô ngon payong ijo. Lôn peuhareuem sayot linto barô ngon payong mirah. Lôn peuwajéb ngon payong kuneng, lôn peutamong lam reusam Aceh payong kuneng. Tôb idang ngon warna kuneng. Samot linto barô ngon payong kuneng." Kareuna geuboh nan saboh kota, kota Peunayong. Nyang jat intat Putroe Neang Ting Ming keunoe na mak 100 ribèe droe bala teuntra pakèk bajèe koko peuleher Shanghai. Nyang keujeuet bajèe koko di Aceh, bèk neupike bahasa Aceh, kon bahasa Aceh. Koko bahasa Cina. Bajèe koko. Koko bahasa Cina, meunyoe bahasa Aceh abang. Takue Shanghai, lagèe bajèe lôn tuan. Shanghai nama provinsi nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Nyan bajèe geupakèk-pakèk lama jèe koko, takue Shanghai. Nyan tulen bahasa Cina. Koko Oh, abang, Shanghai nama provinsi nanggroe Cina. Ijak entat raja Cina keunoe, maka di Aceh lahé lah bajée ko, ko Shanghai. Nyan bahasa Cina. Nyang meupat sejarah, apa bangai kan?